Sæl verið og velkomin á smásmíðaverkstæðið. Í dag ætlum við að vera á tæknilegum nótum. Ég ætla að veita ykkur smá innsýn inn í hreyfiaflið og sýna ykkur hvernig ég gæði jólalandi lífi með þessum litlu mótorum hérna sem ég nota til þess að snúa milluhjólum og fleira. Og ég ætla jafnframt að kynna ykkur fyrir þessum litla tölvukubb sem að eða örtölvu sem kallast Arduino eða Arduino þetta nefnilega ítalst kemur þaðan en með þessu hægt að gera margt skemmtilegt sýningu það á eftir vindum okkur í það Í síðasta þætti fjallaði ég rafmagnslausnir sem að ég nota í jólalandinu og þá kom ég örlítið inn á þetta með Arduino og hvernig ég nýti það. Það að fara aðeins nánar út í það núna, ég skeið kynni að einhver vildi nýta sig þessa einföldu tækni í það sem að þið eru að smíða. Þetta nefnilega ekkert svo flókið. Þessa litli steppmótora nota ég til að snúa milluhjólunum og skautasveilinu í jólalandinu. Steppmótorar eru örvísi heldur en svona hefðbundnir rafmagnsmótorar. Annars ég ætla að fara nánar út í einhverja útskýringar á innri gerð þessara mótora. En kosturinn við steppmótora er sá að þeim hægt að stjórna mun nákvæmar heldur en rafmagnsmótorum og það gerir maður með Arduino örtölvunni sem í raun lítil stjórntölva sem hægt að forrita og þannig hægt að láta mótorum snúast fremur hægt eða nákvæmlega á þeim hraða sem maður kýs og velur sjálfur Arduino til í ýmsum útgáfum, allt eftir því hvað hentar hverju verkefni. Í jólalandið ég vanur að nota þennan hérna kaup sem að kallast Arduino Nano og mjög hentur vegna þess að hann svo fyrirferðalítill. Hann í rauninni bara smækkuð útgáfa af hinni vinsælu örtölvu Arduino Uno og Uno ágætt að nota á meðan maður að setja upp verkefni eða rafrásir og prófa á tengibrettinu hérna við hliðina þetta kallast víst brettbord brauðbretti það nú önnur saga en Uno semst ágætt að nota í það og svo þegar maður búinn að setja upp verkefnið þá getur maður upplótað kóðanum inn á nanokubbin og virkjað hann. Á milli Arduino-kubbsins og mótorsins kemur svo þessi driver. Mótorin þarf stöðug 5 volt til að snúast hnökralaust en Arduino-kubburinn hann getur ekki alltaf skaffa þessi 5 volt og þá kemur driverinn til sögunar og sérum að mótorin fái alltaf jafna spennu og straum. Og þessi tækni ekki dýr, þetta sett hérna, þetta þrennt, það að segja Arduino-kubburinn sjálfur og mótorinn og driverinn, þetta hægt að fá á eBay eða AliExpress frá Kína á kannski svo lítið sem 5 eða 6 dollara sem að telst nú ekki há upphæð. En nú skulum við tengja þetta saman og koma þessi gang. En svo við sjáum hér, þá eru margir tengipinnar á kubbnum og til þess að átta sig betur á hvað er hvað, þá hægt að googla til dæmis Arduino Nano pinout og þá fær maður fullt af skýringarmyndum. Og forritunarkóðinn, hann segir svo til hvaða tengipinnar eru notaðir í það að þá skiptið
Það er auðvitað breytilegt eftir viðfangsefnum. Sem sagt, kubbin þarf að forrita fyrir það verkefni sem honum ætlað að stjórna, hvað sem það mótor eða einhver skynjari eða hvað hann nú Arduino nefnilega hægt að nota fyrir margvíslega verkefni og forrita eftir því sem við á. Og það góða við þetta það að maður þarf ekki að kunna neitt mikið. Þú þarft ekki að vera forritari eða kerfisfræðingur eða tölvunörd til að geta að nota Arduino. Þú getur einfaldlega að fara á netið, náði kóða sem einhver annar hefur skrifað og vista þann inn á kubbin. Og það víða hægt að nálgast kóða fyrir allskynsverkefni og þessu deila menn bara ókeypis á svona tækninörda síðum eins og Instructables og fleiri álíka. Og sjá, passa sig að það eru fjóri vírar, þess að það eru fjóri vírar frá mótornum hérna í dræfirinn. Já, og svo í Arduino forritinu sjálfu sem líka ókeypis, sem nota til að skrifa og upplóta kvóðum í kubbin. Þar kvóðasafn sem getur komið að góðum notum fyrir ýmis einföld verkefni. Hér, þá ég búin að tengja þetta saman. Og maður nota svona víra og meðan maður að tengja og prófa og síðan þegar allt orðið klárt, þá lóða maður þetta auðvitað, en þetta sé svona varanlegt. Svo tengjum við kubbin við tölvu, bara með USB. Svona. Gott og vel, þá erum búin að tengja. Núna ætla ég að opna forritið og ég var búin að ná mér í kvóða á netinu sem að ég notaði til þess að snúa stefnmótorum og hér í efstu línunum svona skilgreining á pinnáttinu eða útgöngunum, tengipinnunum. Ég veit ekki alveg hvað ég að kalla þetta. Svo hérna neðst tala sem við ætlum að leika okkur með. Hún segir til hraðan á mótornum. Hún núna á fjórum og ef að ég breyti henni, skulum bara segja í tvo og svo ítti á upplót, þannig að kóðin fer inn í mótorinn. Hann segir að hann snýst miklu hraðar. Ég hef látið það snúast frekar hægt í jólilega landinu, þannig að við öfum til dæmis breytum tölunni í 6 og upplátum því og þá sjáum við að hann snýst mun hægar. Ég kýs að láta þetta snúast fremur, það segja millihjólin, ég vil láta það snúast fremur hægt. Hérna með svona lítinn servomótor sem hægt að nota með Arduino. Hann með svona litlum armi hérna. Og þetta hægt að nota til að knýja ýmislegt. Ég hafði til dæmis hugsað mér að nota hann til þess að fá líf í þetta vegasalt hérna. Þannig að það fókus á þessu, svona. Þannig að alltaf einhver starf annað starf hann á að vera, þessi blessaði fókus. En þá hefði ég hugsað mér að setja bara servomótor hérna undir og þá var hægt að prógrama hann með hérna Arduino. Í forritinu kóði fyrir svona servomótor sem ég ætla að nota. Hérna þarf engan driver á milli eins og með stepmótorinn. Af því að þessi servomótor, hann
dregur miklu minna til sín heldur en stefmótorinn. 5 volt og svo ground, þetta eru bara þessi þrý vírar, sára einfalt. Og sjá, tengjum við þetta hérna. Og ég búin að opna kóðan í tölvunni. Og við skulum upplóta honum eins og hann kemur fyrir. Kóðin sem sagt kveður á hvað armurinn á að snúa smarka gráður og hversu hratt þannig að nú skulum við fykta aðeins í honum hún segir hérna delay talan er 15 það sé ekki hraðin ef við til dæmis bara breytum honum í 5 hvað gerist þá? Já, það fer hann miklu hraða tilbaka. Af því að annar önnur hreyfingin á 15 og hinn á 5. Sjá ég. Svona er hægt að stjórna mótornum alveg eftir behag. Og ef við setjum hinn líka á 5 bara svona til að sjá hvernig þetta virkar. Sjá, setjum hinn á 5 líka. Og þá á hún að vera jafn í báðar áttir. Og sjá, ég miklu hraðar, heldur en að vera á 15. Sem fyrir segir, þá hægt að nota Arduino í að stjórna mótorum eða eins og öðru í því sem að fólk að smíða. Gæðaða lífi og effektum og þetta ekki rosalega flókið og ef þið viljið setja ykkur betur inn í þetta þá hægt að fara á eBay eða AliExpress og ná sér í svona starter kit Arduino starter kit fyrir kannski 40-50 dollara fara með svona kassa svona bland í kassa með alls konar skemmtilegu rafindadóti sem að maður raða saman í ýmsum skemmtilegum verkefnum og þau hægt að nálgast út allt á netinu Google og YouTube hjálpa manni í þeim efnum og ég hefði hægt að setja saman litla róbóta og ýmislegt skemmtilegt rafmyndafræðin er nefnilega mjög áhugaverð og spennandi þegar maður fyrir að fylta í henni Við látum þetta duga í bíli Takk fyrir í dag